Үтүө күнэ күндү доҕоттор, бу Дьокуускай биэрии бэйэтин үлэтин саҕалыыр. Бүгүн биһиги эһиэхэ бу уопсайынан билин кэмҥэ дьиэ ылар хас биирдии киһиэхэ наада диэн этиэххэ наада буолар. Холобур, Дьокуускай эрэ куоракка буолбакка, бу дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москваҕа, онтон даҕаны атын куораттарга хайдах дьиэни ылыахха сөбүй? Бу туһунан биһиги биир бастыҥ компанияҕа кэллибит. Туймаада недвижимость компания төрүтээччитэ уонна салайааччыта Евгения Винокурова бүгүн мин биэрибэр кыттар. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Пожалуйста, аан бастаан биэрбит салалта кэпсээ. Туймаада недвижимость бу компания хаһан үлэлээн саҕалаабытай? Үлэлээппит ыраатта Дьокуускай куораттан саҕалаабыппыт. Билигин Москваҕа баарбыт. Москваҕа Москва куоратыгар офистаахпыт. Билигин иккис офиспытын арыйан эрэбит. Москваҕа уонна Калининградка баарбыт. И уонна Саха сиригэр Дьокуускай куоракка икки офистаахпыт. Уонна Дубайга билин таҕыстыбыт. Международный рынокка. Биһи билигин олох отор кэминэн көрдөрүөхпүт. Эһиэхэ күндү көрөөччүлэрбит. Оннан международный рынокка тахсыбыт эбиккит. Бу туһунан баһаалыста кэпсээрэ. Аха, биһи международный рынокка таҕыстыбыт, Дубайга таҕыстыбыт. Ото сыана удамыр диэхпин сөп аҕыс мөлүйүөнтэн саҕаланар. Ипотека баар, на собственность, на свое имя холобура наследствонан барар, холобура Дубайга, то Эмиратка ханнык эрэ учаастакка собственности барар, ханнык эрэ көҥүллэммэт дии. Ону биһи именно собственности холобура атлаһан бараҥҥыт иһи оҕолоргут, сиэннэргитигэр эмиэ по наследству кэлэр холобура аренда үчүгэй, потому что биһи рубльбут иһин биир түһэ турар дии. Рубльбут түһэ турар, обесценивайся гына турар, ол иһин атын валютаҕа эмиэ зарабатывать нужно, инвестировать. Билигин былаана бу офискытыгар биһиги киирдибит, баһылык көрдөрүөххэ, киһи бөҕө үлэлии бу ярмарка буол турар дии, мин билэрбинэн. Ярмарка туһунан баһылык кэпсиигин. Бу Москва куораттан застройщиктар кэлэн олороллор. Москва бэһэҕэ Питердар Питердар бааллар этэ, Питердар уже барбыттара. Тоҕуһунтан тахса застройщиктаахпыт тутуу тэрилтэтэ. Атлыыбыт, үлэлиибит. Боростуой күнтэн бу боростуой күн уонна ярмарката туох атыннааҕый? Бу ярмаркаҕа мин кэлэммин хайыыбыный диэн Ярмаркаҕа кэллэххитинэ эһиэхэ закрытый продажалар баар буолаллар. Олата булаҕына сайтка тахса илик, атыыга тахса иликтэр, сыаналара чэпчэки, онно со скидкой буолар. Официально тахса иликтэр, эрдэ билэ холобура. Эрдэ, ха, месяца два эрдэ атыыга таһараллар, холобура, закрыто постоянный там крупный партнердарга буолар, кыра агентстволар оннук туохтара суох. Полномочиялара суох, кинилэргэ даннай да суох холобура. Ол иһин биһигиттэн кэлэҥҥит иһи ылыаххытын сөп, рынокка тахса илик квартиралары талыаххытын сөп. Оччоҕуна билигин эһиги Дубайга холобура мин дьыалыахпын баҕардахпына Дубайга талыаххытын сөп. Атлыбыт. Бүгүн уже уончадан таатыбыт. Хастартан. Сыана ортотунан онно хас эбитий? Ортотунан дин вообще осанан ортотунан дин хоохат. Ото аҕыс миллионтан саҕаланар. Киһи сөп. Киһи сөп. Барыта бассейннаах, барыта панорамный окналаах дьиэлэр. Холобура арендата үчүгэй үрдүк. Эн бу Туймаада недвижимостька хаһааҥҥыттан үлэлигиний уонна тугунан? Так, мин булаана Туймаада недвижимостька ааспыт сылтан үлэлиибин. Бу уже икки сылым барда. Биһиги эти Евгения эппитин курдук хам еще и застройщиктарыттан үлэлиибит, которые входят именно в топ-10 по списку Forbes, например. Бу самолет курдук еще база застройщиктар бааллар, которые в топ-3 киирэллэр. Кинилэр надежно үчүгүйдүк бартын туталлар, оны чэпчэки санаа билигин киирэн ылыахха хэптиэн. Онон билигин эти ипотечные ставкаларын билигин максимально кыра. Именно исходя из үчүгэйдик ставкалара бу застройщикинен хаамы каралар буолдар билигин. Билигин була биһиэхэ тугу көрдөрөҕүн ити холобура квартиралары көрөбүт быһалаахта. Аха. Аха мин булааны бу как раз подбор оҕор сылдьыбытым клиент бар. Туох инвестиция курдук көрө сылдьабыт. Инвестиция булааны билигин ныргы ипотечный ставкалар бааллар. Билигин бу самолет ставката булааны нун хылы аҕыс сылга биэрэр. Билигин аахтахпытына, например, бу икки хостоох, үс хостоох дьиэлэр 6 миллионтан хааланаллар. Бу буллаҕына туох Ленинский район, Московская областька көрөбүт. Именно еще и маннык инвест проект курдук көрөбүт. Бу клиентым, например, хайыгым барар. Билигин киирэн баран на котловане киирэр до вода дома икки сыл курдук кэтэһэн баран кини выгодно үчүгүйдүк түрдээбитин кэнниттэн атылыыр. Онно билигин как раз ставката 0,8 эрэ буолар. Но целаҕас билин хотя средний ставка билин аҕыс бырыһыан курдук буолар. Билин онно ставка почти он төгүл кыра буолар. Билин ежемесячный платеж кып кыра 15 тысяча, например, төлүүр билигин. Хэп, аха, оны 15 тысяча төлөөн баран, кыратык кэтэһэн баран олох выгодно тылан кэһэр. Ол иһин бу бүн 2-3 хостоохтор 6 миллионтан онно шөйден харазу ремоннаах барар. Ремоннаах кухонный гарнитурдаах баҕардаххына мебеллаах таарылаххын сөп. Заезжай живи курдук. Бэҕэт ремонну тугун оҕорбоххут харазу бартын бэлэҥҥэ киирэҕит. Онон үчүгэй. Дьиэлэр бартан туттараллар билигин. Сиһилии информацияны бу инстаграмнарга уонна сайтка киирэн көрүөххүтүн сөп. Онно олус диэн элбэх застройщик кытта үлэлиир бу компания. Мантан мин билигин бу Родина тутуу компаниятын атыыга салайааччыта Денис Мордвинковы кытта кэпсэтэбит. Денис, добрый день. Добрый вечер. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, какие проекты вы предлагаете вы жителям Якутии? Мы предлагаем инновационные жилые кластеры от группы компании «Родина». Это первые проекты дизайн-дистрикта в России. Аналогичные проекты запущены были в Хельсинки, Майами и Дубае. Вот. Мы строим жилые кластеры для всесторонне развитого человека, где совместно с деятелями культуры, спорта и дизайна выстраиваем инфраструктуру спортивно-образовательную, где будут заниматься профессиональные тренера, спортсмены, в том числе учителя и преподаватели, которые будут учить, тренировать не только детей, да, но и взрослых. Это все находится на расстоянии вытянутой руки в составе жилого комплекса, и это проекты на территории города Москвы. Плюс мы выходим также в регионы, вот, смотрим на город Иваново, город Иркутск и так далее. Вот. Поэтому в скором времени группа «Родина» внутри нашей страны создаст такие инновационные жилые кластеры, которые позволят жителям наших городов иметь точки притяжения внутри и позволят развивать не только там ребенка, да, но и в том числе себя, взрослого человека со стороны и IT-инфраструктуры, со стороны дизайна, со стороны спорта и так далее. Эһиги компанияҕытыгар элбэх оҕолоохторго туох эбии льготалар бааллар бааласы бутунан кэпсиигин? Ага, московск, ага, московскай пропискалаах буоллахына, холобур полностью Москваҕа бесплатный проезд. Метро буоллун, автобус буоллун, МЦК, МЦД диэн ити түргэн электричкаларда. Ага, уонна проезд холобур Краснодарский край ежегодно оплачивается, эмиэ санаторийга на всю семью. Ага, бесплатная парковка по Москве. Он бесплатная вот стопроцентная льгота в детском саду, в школе бесплатные кружки, да, ага, компенсационные выплаты бааллар холобур пособие на детей, ага, повышенные холобур ханнык таннык атын региоҥҥа суох Москваҕа эрэ баар ага, 33 тыһыынча холобур семья 90 тыһыынча дохода суох буоллаҕына 33 диэн Собянин аатыттан бэйэтэ оннук пособие баар. Ага. Эсэ туох за повышение уровня жизни диэн пособие бар. Ага. Уонна компенсационные выплаты еще туохха на образование детей диэн. Холобур биһиэхэ манна хаҕаре 3 тыһыынча буоллаҕына Москваҕа 10-тан таха тыһыынча. Холобур детсадка барар оҕо, оскуолаҕа барар оҕо диэн сөп. Уонна коммунальные расходы эмиэ 50% льгота. Также даже сотовая связь компенсацияланар. Ага. Полностью холобур многодетная буоллахына зеленая дорога в Москве диэххэ биир тылынан сөп. Ол таһынан холобур 18 квадрат бэриллэр холобур на члена семьи. Холобур, грубо говоря, 5 квадраттаах квартираны буоллахытына хас биирдии на члена семьи 8 квадратов тиийбэт буолар холобур үс оҕолоох буоллахытына сөп. Оччоҕуна 8 миллионов в среднем холобур 200 тыһыынча на квадрат курдук расчеттанар. Это тоже, если по условиям все совпадает, такие денежные средства можно получить. Онтон самое еще условие диэн холобур преимущественное зачисление медицина өттүгэр эмиэ. Полностью бесплатное сопровождение при беременности, допустим, да. Вот такие хорошие условия. Махтал эйиэхэ сиһилии сүрдээх үчүгэйдик кэпсээбиккэр. Төһө дьон Москваҕа дьиэ ылар эбитий бу биһиги биир дойдулаахтарбыт? Бу кэнники мин маннык диэн бэлиэтээн көрөбүн, дьоннор харахтара арыллан билигин Москваҕа атыылаһар буоллулар. Биһи компаниябыт нөҥүө олус элбэх киһи атыылаһар. Холобура урут манна хачылаах дьоннор бары Дьокуускайга атылаһа олорбут эбит буоллахтарына биһиэхэ манна алта сэттэ квартиралаах дьоннор кэлээччилэр. Билигин дьоннор холобура биһиэхэ Москваҕа уже хаччыларын уурунуу курдук дьиэ атылаһар буоллулар. Элбэх оннук киһи. Эн аҕар тоҕо Москваҕа ылыахха нааданы тохолбара туох онно үтүө өрүттэр баалларый? Онтон холобура бары билэрбит курдук биһиэхэ Москва Россия курдук улахан дойду столицата буоллаҕа дии. Инньэ гынан холобура ити улахан Россияттан бары Москваҕа талаһаллар иһин биир дьоннор барыһа. Атыылыыбын диэтэххинэ атыыга сразу түргэнник барар. Арендаҕа биэрэбин диэтэххинэ любой локацияҕа холобура область была областька, центр была центрга сразу түргэнник арендаҕа да барар. Ити холобура ити чааһыгар инвестиция инвестиция өттүттэн көрдөххө олус табыгастаах диэн мин көрөбүн. Ону тэҥэ ол инвестицияҕа диэн буолбакка бэйэлэригэр ылар дьоннор дьоннорго эмиэ табыгастаах. Тоҕо диэтэххинэ, биһиги Россия үрдүгэр саамай улахан, саамай үчүгэй үрдүк үөрэхтэр, вузтар, СУСтар Москваҕа эмиэ олус элбэхтэр. Ону таһынан карьера оҥосторго, бизнес арыйарга Москва эмиэ олус табыгастаах куорат. Бэйэн олорбот таблахан онно билетергылы Москваҕа элбэх киһи хас билэр 12 миллион киһи олорор балаатыбыттайы быһа холоон. Москваммытынан примерно 10 саҥар миллион киһисэ. Онну таһынан прописката суох киһи баһаам элбэх, баһаам элбэх. Москва все поглощает диэммит этэбит биһи клиеннарбытыгар на самом деле Москва все поглощает. Ванесса билигин көрөбүт биһээн үлэлии бөҕө олороҕун бу метро схематын эмиэ туппуккун. Бу компьютергын көрөр эпоха үс хостоох, ити 6 мөлүйүөн Аха, бу пример курдук бу квартираны көрдөрүөхпүт. Бу квартира Москва облаһыгар бар, Домодедовскай метро метроттан чугас. Бу холобура 5 квадратный метрэ үс хостоох дьиэ 6 миллион 600 турар. 6 миллион 300 эмиэ бааллар, холобура 5 квадратный метрэлээх. Бу дьиэ полностью ремоннаах, ону тэҥэ полностью кухнята эмиэ оборудованнай. Кухонный гарнитур, холодильник, варочная панель, духовой шкафа уонна иһит суйар массыыната эмиэ баар буолар. Киирдин да олор диэбит. Киирдин да олороҕу тэбэтэр күлүүскүтүн ыллыгыт даҕаны сразу арендаҕа биэрэргэ эмиэ табыгастаах. Ону тэҥэ бу квартираны көрдөрбүт застройщигым самолет бу улахан девелоперскай компания бэйэтин үчүгэй баайтык көрдөрдө. Обычно кини проекторын бартын срокка туттаран иһэр, монолитный каркасный дьиэлэри тутар, качестволара олус үчүгэй уонна кинилэр бу илиҥҥи технологияны үчүгэйдик туһаналлар. Ол кухнялаах квартираны туттарар диэн холобура не каждый застройщик ол оннук сатаан хайаммат. Инньэ гынан бу ол Ону таһынан бу застройщик квартиратын бартын ремоннаах туттарар. Сөп умный дом диэн баар холобура бу кинилэр туттарар проекторыгар, теплые полы диэн баар холобура бу кинилэр проекторыгар эмиэ улахан плюс. Ону таһынан ипотека программаларыгар бу застройщиктан ылар буоллахытына эмиэ чэпчэтиилээх. Эмиэ чэпчэтиилээх холобура 18 сылтан бэттэх төрүөх оҕолоох ыаллар эбэтэр 18-ын туола илик инбэлиит оҕолоох ыаллар Ол программаҕа эмиэ киирсиэхтэрин сөп. Бу манна ставка биир сылай биэстэн саҕаланар. Биир сылай биэстэн саҕалалар, онтон бу маннык семейный ипотекаҕа хапсыбат дьоннорго эмиэ үчүгэй ставкалар бааллар. Түөрт сылай тоҕус, биэс сылай түөрт. Уонна Ванесса түмүккэ буллаҕына биһиги көрөөччүлэрбитигэр туох диэн баҕа санааҕын этэй? Баҕа санаабын диэн оттон бары доруобай буолалларыгар кэлэн иһэр саҥа дьылынан барыларын эҕэрдэлиибин, Саха сирин олохтоохторун доруобай буолунар, дьоллоох ырытынар, куруутун үөрэ көтө ырытынар уонна ууруну хаччы диэн онтон уу хаччынан бу уурунар билигин кэмҥэ сыыһа дии саныыбын. Лучше холобура ону лучше холобура дьиэ ылбыккыт эһиэхэ быдан барыстаах инфляция иһин бир бара турар биһи рубльбут атта к сожалению түһэ турар инни гынан хаччыгытын иһи маннык Москва курдук улахан куоракка ууруннаххытына потом кэнники бэйэҕит бэйэҕитигэр махтана сылдьыаххыт хаһан эрэ бу маннык выборы оҥорбутум диэн. Күнү көрөчтөрбүт онто үгүс киһи иитэр буолуохтаах бу Туймаада недвижимость агентство ханна-ханна офистааҕый онно биһи ханна тиэн сиһилии билсэбитий диэҥҥэ манна миэхэ кэпсиэҕэ Авсентий Обоюков үтүө күннэн. Үтүө күннэн булуохтун. Дьокуускай киинигэр Ылдьыт центрга алтыс барбыт Дьокуускай куоракка Уонна Москваҕа, Москва-Ситига киинигэр барбыт. Дьокуускайтан Москваҕа кэлэр клиеннарбытын эрдэттэн заявка хуруйан аэропорка көрсөбүт. Баҕарар проектнай объектарга ырытыннарабыт уонна ол кэннэ атаарабыт. Вот эми мантан Дьокуускайтан барарбар аһиэхэ онно холобура аэропортан көрсөбүт диэтигит уонна офискытыгар дылы уонна дьиэни биллэн турар көрдөрөр булахача. Оннук. Оттон Москваҕа дьыалых Канада, тойухнаттан биллэн турар, билигин Дьокуускай куоракка дьиэ сыаната үрдээн баран турар. Москва дьиэтин сыанатын кытары тэҥнэһэн турар диэн чопчулуохум баарыбын. Оннуттан оҕолоргутугар, хиэннэргитигэр инникитин үөрэнэ баралларыгар дьиэлээх буолаллара быдан табыгастаах буолар. Күнү көрөөччүлэр, салгыы буллаҕына биһиги бу Туймаада недвижимость агентство бииртэн биир бастыҥ үлэһиттэрэ биһиэхэ сиһилии эһиэхэ анаан кэпсээн биэрэллэр. Дубай рыногар тахсаммыт үөрэх аһыдьабыт. Весь мир открываем, допустим, бэйэбит дьоммутугар, да, Москва даҕаны, атын да куораттарга олин үөрэх аһыдьабыт. Дубайга полностью кыргыттар көһөн тиийдилэр. Онно биһиги уже арыннаан, да, дьон кэллэҕинэ аэропортка көрсөн, иджэн, да, хас да объектаахпыт, хас даҕаны застройщик, более уонтан тахха застройщиктары кытта үлэлиибит да, топ 10 застройщиков Дубай бары биһигини кытта үлэлииллэр, үөрэ-көтө, онно биһи кыргыттарбыт көрсөннөр, эһигини онно иджэн, кэпсэтэн, бартын көрдөрөн, ону тэҥэ буоллаҕына, кыайан кэлбэт дьоҥҥо барыта удаленно Саха да сириттэн, Москваттан даҕаны, атын да куораттан киһи илии баттаһан квартира ылар сөп. Дубай буоллаҕына вообще самая, ну, иккис миэстэҕэ турар по именно безопасная страна. Онно буоллаҕына топ-5 именно мировых таких экономических держав кирэр. Ол иһин Дубай туга инникитэ күүстээх. Хэп, онно биһи онно билигин историяҕа саҥа саҕаланан иһэригэр сыаната билигин удамыр, доступнай, ол иһин биһиги онтон ол сыанаҕа түбэһэммит, ровно были в нужное время кирбиттэн наһаа үөрэбит. Холобура, эттэххинэ бизнес бэй диэн как наша Москва-Сити, Москваҕа райоҥҥа туохтарга, высоткаларга 12 миллионтан саҕаланар, 14 миллионтан, 16 миллионтан саҕаланар, 12 миллион холобура отделкалаах. Уонна күлүүһэ уже кэлэр сылга бэйэтэ муоралаах, онно киирэн сөтүлүөххэ сөп, да ону таһынан бассейннаах, ону таһынан паркалаах. Оннук студиялар, холобура, 36 квадратный метр студиялар примерно хаамай мөлтөх тугун эттэххинэ 200-205 тыһыынчаҕа ыйга арендаҕа барар. Аха, но киириитэ 12 миллион буоллаҕа дьи. Холобура, ол иһин тэҥнээн көрдөххө, на самом деле цены везде одинаковые. Саха да сиригэр, Москваҕа даҕаны, Дубайга, но Дубай били арендный бизнеһа үрдүк баҕайы эбит диэн биһи бэйэбит баһардыбыт, онно холобура онтон үөрэх аһыйдьабыт, то что дьоннор 12 ылан бараннар спокойно сылай ый аайы 200-205 тыһыынча киллэрэ тураллар буоллаҕа дьи. Ону таһынан Дубайга буоллаҕына аренданы сылга сразу биир сумманы төлөөн кэбиһэллэр эбит. Ага, биир улахан сумманы за 12 месяцев төлөөн кэбиһэллэр, онно как будто уже зарабатываешь сразу улахан хаччыны холобура. 200-205 тыһыынча аренда. Ага. Эн тус бэйэм булаҕына Өссө уонна, кстати, Дубай булаҕына били безопасная страна буолан, онно эмиэ эскроу счета, как у нас здесь в Якутске, в России, ну вообще в России, да, туох эскроу счета тоже от государства бараллар, ол иһин полностью холобура стопроцентная гарантия дается. Аха, хаччыгытын эмиэ замораживаете, онно күлүүс бэлэхтэринэ биирдэ ол хаччы уһуллар. Вот как в России здесь. Уонна рассрочка беспроцентная, так что ыларга эмиэ доступный. Бастакы холобура взнос, да, он бырыһыан, 15 бырыһыан, да, онтон разные условия есть через полгода, через 3 месяца, да, у каждого застройщика разные условия, ол иһин барыта на самом деле доступный. 2 миллион, холобура, да, миллион курдук онно уже как бы квартира алынаган. Оны можно как бы сдавать. Ага. Мила биир өсөбүтүгэр таһан бу холбора була хорохтор били бээлere атылаһатыллар ди холбора этергалы быһалы хэб туохтаҕаны маннык агентствоҕа иҥин тиийбэккэ оны эн туох диэн хүбэлэнити төһө хөбүй уонна холбора эһиэхэ мин тиийдэхпинэ туох бу үтүөрүттэрин этинти. Инник ити туох ситуация бар була, практика бар, инник практикуется ди. Просто холобура тугу кытта риэлторы кытта биһигини кытта да брокеры кытта үлэлэстэххинэ бу киһиэхэ элбэх выбордаах буолар. Если холобура Москва рыногын ылан көрдөхпүтүнэ, Москваҕа буолна элбэх застройка буоллаҕа дьи биир райоҥҥа холобура одновременно хэттэлиэ аҕыстыы застройщик аҕыс аҕыс арааһынай дьиэ тутулла турар буолар. Примерно бары биир сыаналаахтар, бары үтүөттүү бэстии либо уоннуу хүрбэлии диэбит курдук район аайы сыана тулар но арааһынай застройщик, но Москваҕа так устроено то, что биир застройщик кэлэҕин, онно кинилэр маннык үчүгэй кэпсииллэр, онно таһынааҕы баар дьиэлэри барта маннык оннук куһаҕан, оннук куһаҕан, оннук куһаҕан, оннук куһаҕан диэн кэбиһэллэр, онно онно барта куһаҕан, даже биир застройщик егер 5-6 комплекстаах буоллаҕына, кинилэр бэйэлэрин кэннин хайҕыыллар, онно атын комплекстарын эмиэ куһаҕан диэн, оны дьон кэлбит киһи билбэххэ кэлэн итэҕэйэр, оны оо индия бу курдук буолан хаалар, ол иһин бири выбора суох биир кэлбиккэ, бастаан кэлбиккэ эрэ ылан таххаллар, онтон биһиги кэл биһигини кытта биһиги була всю Москву, Московскую область, да, Дубай продаем полностью, и холобура даем обратную связь хас биир застройщика, хас биир объекка полностью холобура биһиги иһин таһын бартын үөрэппит буоллахпытчы Москваны, Дубайы иһин таһын бартын үөрэтэн хас ханнык райоҥҥа хас арендаҕа барарый, ханнык райоҥҥа хас суммаҕа тахсарый диэбит курдук. Вот ол иһин биһигини кытта үлэлэстэхтэринэ, риэлтордары кытта үлэлэстэхтэринэ выбора много будет, информации тоже много будет. Онтон планы мен дьиэ ылаары гынным. Сеп онно планы туох наада миэхэ холбор хорохтор первоначальный взноспут суох диэн куттаналлар да эбэтэр холбор первоначальный взнос таахпылахтарына оннук туох холор эмиэ үчүгэйдээҕи оннук куһаҕаннааҕы ити туһунан. Билигин Москваҕа есть разные варианты без первоначального взноса эмиэ баар. Да, ону таһынан билигин бааннар холобура 10% первоначальный взнос оҥорбуттара. Если просто, грубо говоря, аттахпына квартирам 6 миллион буоллаҕына 10% 600. 4 миллион буоллаҕына 10% 400. Аха. Доступнай барыта хэп ипотека кэпсээтилэр дьи биһи кэпсээтибитчи билигин ипотека доступный 0,8, 1,2 да, процентов. Так что пока такие акции есть, ол иһин биһи бу көтөн кэллибит Москваттан. Бу неделя, уонна кэлэр неделя саҕаланыыта курдук биһи Дьокуускайга баар буолабыт. Бу ЛЖ центрга шестой этаж, 604 кабинет, барыгытын принимайды олоробут. Үөрэ-көтө, бүтэһик туохпут ярмаркабыт бу сылга. Онтон маны бэйэн төһө олус сен элбэх киһиэхэ манык дьиэ тылаатаҕын дии биллэн турар итини бэйэн дьиэлээххин дуо? Бар. Ханна баарый? Биһи Дубайга меллыбыт. Аха. Ылыан сөбөбүт уопсайынан. Ылыан сөбөбүт холобура. Улаханнык ханнылара булуо. 14 миллионнааҕы биһи хаятахпытчы ити бизнес бэй ити Москва сити курдук район там рост будет просто очень сильно высокий рост будет ол иһин холобура биһини көрөмүт 14 миллионтан билигин билиги ый 2 миллион төлөөтүбүт онтон через 6 месяцев еще нужно будет оплатить 15%, это еще 2 миллиона дьи. Онно дьиэ хүрбэ түөрт сылга киирэригэр дылы холобура ни одной оплаты. Он перед ключами остальное оплачиваем. Также можем в любой момент, в любой момент перейти на ипотеку. Годовых там ставкалара 4,9-5% годовых Дубайга. Биһиэхэ нерезидентам россиянам дают ипотеку үөрэ-көтө. Уонна маннаа кредитная история, да, холобура ким манна кредитная история куһаҕан буоллаҕына, антах это уже другая страна, поэтому кредитная история как бы аннулируется, не считается. Ага. Дубайга. Ага. Он элбэх документ деген улахан наатуох да твои паспорт, данные паспорын онна үлэлээх буоллахына тугун два ндфл справка курдук предоставляешь, онна баанна үөрэ-көтө хайыллар одобряйдылар. Уна бааннарыта барытын төллүүбүтэтин дии. Түмүккэ биһиги көрөсөрбүтүгэр бэйэм баҕа санаан. Тугу этээригимитин биһи бу ярмаркаҕа кэллэхпитчи неделя бу неделя полностью кэлэн неделя арыҥар дылы уонна бу декабрьга, январьга да биһи предложениебыт буолнай Москваҕа предложениелаахпыт да Дубайга, Питерга, Калининградка ол ылбыт декабрь, январь ылбыт дьоннорго биһиги клиеннарбытыгар январь бүтүүтэ 31 января будем разыгрывать квартиру в Московской области с отделкой. Квартиралаҕа на плюсом еще можно, можно выиграть квартиру, продать, заработать, либо сдавать, либо оставить себе, это классно. Дьиэни ыларга уопсанан бэйэбэр ыларым ордукту холобура билигин былааннаах лаппа эбэтэр куортамныыр барду хайдаҕай эһэн ааҕар бу манна үлэлиир киһи опыттаах киһи быһыытынан ыйытабын. Каких целях-то? Дубайга да? Араһынай була Москваҕа кэмээр олорор булан для себя, для жизни оҕолорго ылаллар да, кортамга да ылаллар. Москваҕа кортам эмиэ полный улахан перепродажа эмиэ разницанан холобура киһи можно перепродавать. Онтон Дубай недвижимоһа буоллаҕына, это активы в долларах будут, в долларах. А это как бы самая международная валюта, которая как бы не падает. Рубль холобура хамсыы турар дии, туга хоох биирдэ түһэр, биирдэ хайыр, ол иһин холобура Дубай долларга квартираны лучше сохранить, поэтому онно уонна арендатын сыана төрдүк буолан аренднай ордук Дубайга. Аренданан киһи спокойно бизнес оҥорон сөп. Мила, баҕаласта түмүккэ бэйэн аҕардын, биһиги көрөстөрбүт. Мин баҕа санаам. Аха. Баҕа санаам диэн бары дьоллоох буолун, бары баҕа баҕарбыккыт санаабыккыт барыта туоллун, үөрэ-көтө сылдьын, биир бэриллэр олоххо биир да күнү көттөрбакка олоруохха наада. Бу ярмарка олус диэн элбэх киһи сылдьар, эһиги бэйэҕит даҕаны көрбүт буолуохтааххын. Онтон эстрада чаҕылхай сулустара Александр Бурнашов, Сахая, Айсен Амосов эмиэ этэргилы манна дьиэ атлаары сылдьалар буолла. Ону туоһулаһыахпын баҕардым. Баһаалыста дьиэ ылан эрэҕит дуо диэн ыйыттахпына хайдаҕай? Оттон бу ярмаркаҕа дьоннор наһаа интэриэһиргииллэр эбит сэ. Ол буоллаана дьонто хаалсымаары диэбит курдук табаарыстарбыт кэпсээнин истэн баран бу манна бу, бу Дубай туга иин баар дии баҕай предложениелар бааллар эбит. Онон буоллаана аныгы үйэҕэ киһи сайдыахтаах диэн ол иһин бу консультациялаһабыт, билсэбит, дьону кытта кэпсэтэбит аха. Сахая. Отто биһи оҕолордоох иин дьоннор перспективаны көрүөхтээхпит. Москваҕа эрэ буолбакка, холобура бу бэҕэһээ кэлэ сылдьаммыт Дубай программата баар эбит. Интэриэһинэй баай эбит, онно удамыр сыаналаах эбит. Бу хас биирдии киһи кэлэн, Туймаада диэн недвижимостьтан атыылаһыан сөп эбит. Уонна рассрочката үчүгэй эбит. Ата Айсен эми ханнык Дубайга көрөҕүн биитэр Дьокуускайга да Москваҕа? Дубайдан эрэ бары диэх. Опсенин бу Туймаада недвижимость бу биһи сахаларга улахан куораттары олох аһан турар. Онон биһи бу кэлэммит эми консультациялар буоллахпыт дии. Тасы бу саха айпытын курдук биһи билигин оҕолорбут бу дүшен ханыктаах буоллахпыт дии. Бу Дубай хаамай как раз диэххэ. Аха, уну биһи үөрэбит эрэ бу эдэр баайы саха кыргыттара бу маннык аха чүй баайты коллективынан үлэлээннэр Москваҕа эрэ буолбакка бу атын омук сирдэри инник бараннар чүй баайдык договордаһаннар маннык биһиэхэ бу сахабыт сиригэр атыылыыллара наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй буттун биһиэхэ бу сахалыы үчүгэй бай тиимтилээхтик баһарын биэрэллэр биһиэхэ наһаа үчүгэй буолай холобура бу. Онон Туймаада Евгеньевичка махтал, Чолан Евгений Винокуроваҕа. Онтон туох эмэ дьиэни маны хадьар көрдүгүт ту эбэтэр өссө даҕаны көрө талаһа дьаат. Оттон иһин бааллар варианнар. Аны уонна бу көр. Билин өссө үөрэтиэххэ наада булла дии. Үөрэтэ сылдьабыт пока. Махтал ситиһиини баҕарабыт.